Чиныг царднывгӕнӕг, чиныг бонты уаг, чиныг ахуыргӕнӕг, чиныг рухсфӕндаг. Адӕймаг цы хӕстӕ сфӕлдыста, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр, сӕ зынаргъдӕр ӕмӕ сӕ диссагдӕр у чиныг. Уыцы хӕзна кӕй къухы ис, уымӕн йӕ зӕрдӕ у дзаг, йӕ зонд рухс, йӕ ныфс фидар. Чиныг у зонындзинӕдты къӕбиц. Адӕймаг хорзӕй цы базоны, иронау дзурын, фыссын, кӕсын, хъуыды кӕнын, уыдон иууылдӕр чиныджы руаджы сты. Чиныг комкоммӕ баст у не взагимӕ. Чиныг ӕвзаг ӕмӕ адӕмӕн кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнӕн нӕй. Чиныджы фӕрцы аныгъуылӕм царды диссаджы дунейы. Мах, паддзахадон телерадиокомпани Иры журналисттӕ Асаты Ванда ӕмӕ Сабанты Мадинӕ, дӕ размӕ хӕссӕм ног проект «Кӕсӕм иумӕ». Нӕ проекты сӕйрагдӕр нысан у телекӕсджытӕн фадат раттын Ирыстоны фысджытӕн цы чингуытӕ рацыд, уыдонӕн сӕ хуыздӕртимӕ базонгӕ кӕнын, дуар бакӕнын ирон литературӕйы хуыздӕр уацмысты сусӕгдзинӕдтӕм ӕмӕ сӕ цымыдисон сюжеттӕм. Ресы хох хӕхтӕй бӕрзонддӕр, дардыл ныззылди уӕрӕх. Диссаг куыд нӕ у йӕ конд дӕр, иуыл цъӕхайнӕг къӕдзӕх. Цъуппытӕй цъититӕ ӕрттивынц, хӕхтӕн ӕнусмӕ ӕлдар. Зӕйуӕтты тигътыл фӕхизынц тӕппуд сычъитӕ дзӕвгар. Мигътӕ йӕ сӕрмӕ лӕгӕрдынц, рындзмӕ ӕдзухӕй сӕ сидт. Зымтӕ йӕ фӕхстӕй фӕлгӕсынц, хъуысы сӕ цъӕхснаг къуыззитт. Балгай йыл цӕргӕстӕ зилынц, бархи, уӕгъдибар сӕ хъазт. Уӕлдӕфы нӕнкъуысгӕ симынц, не мбарынц сагъӕс, нӕ маст. Фесхъиуы урсбарц ӕхсӕрдзӕн, айнӕг йӕ хауӕн къӕсӕр. Калы фӕйнӕрдӕм ӕнхъӕвзӕн, къӕдзӕхтыл хойы йӕ сӕр. Ресӕн йӕ бынты фынк калгӕ, арауы Санаты дон. Згъоры, дзыназгӕ, фӕйлаугӕ, айтыгъта комыл йӕ рон. Ракӕс ма рейсы хох, ракӕс, Адӕмӕй байдзаг дӕ раз, Хуссары лыгъдӕтты сагъӕс, Ӕрдзыл дӕр бафтыдта маст. Се ргъӕмттӕй састӕутӕ тасынц, Гом къӕхтӕн хъары сӕ туг. Хохыл лӕгуӕрдӕттӕ ласынц, Чи та дзы сифтыгъта хъуг. Дзидзидай сабитӕн хъуысы, Кӕмтты сӕ цъӕгъахст кӕуын, Дзыллӕты рисӕй нӕ сысы, Суадӕтты ризгӕ хъӕрзын. Лидзынц ӕргъӕвст адӕм цъасмӕ, Не нцайы уады сыф-сыф. Фосы уаст, адӕмы мастмӕ къаддӕр нызгъалы йӕ сыф. Хъӕутӕй фӕлыгъдысты куыйтӕ, лӕгӕттӕй ниугӕ рӕйынц. Рагон хъуынасӕр мӕсгуытӕ къуылдымтӕй джихӕй кӕсынц. Урс гварди бацахста фӕстӕ, алырдӕм хъомпал кӕнынц, скодтой хӕстӕввонг сӕ гӕрзтӕ, марынӕввонгӕй кӕсынц. Аззади сидзӕр гӕмӕхӕй, Къиауы быдыр ӕвваст, хоры тау бахсыдтой бӕхтӕ, хъуысы сӕ мыр-мыр, сӕ уаст. Туджы бон бацыд йӕ рады, згъенти куы дауы йӕ кард, знаг Квинитадзе уым бады, радты йӕ кӕстӕртӕн бар. Сызмӕлыд Хуссар Ирыстон, слӕууыд нӕ ныхмӕ уӕндон, хъуамӕ фӕуа уый гӕныстон, байсӕфа хъуамӕ бынтон. Размӕ ут, йе фсӕдтӕн дзуры, бирӕгъау знӕгтӕм кӕсут, Дур дзы куыннӕуал уа дурыл, кард ӕмӕ арцӕй цӕвут. Наутыл нӕм рарвыста Англис, хойраг, хӕцӕнгарз бӕхтӕ. Абон йӕ минӕвар ам ис, ноджыдӕр ратдзӕн тыхтӕ. Конев, Джугъели, ӕвирхъау бафтыдтой хуссарыл арт. Сау фӕздӕг мигъы къуымбилау кӕмттӕ мӕ хӕхтыл ӕрбадт. Тигъӕй Джугъели фӕлгӕсы, сау ӕхсӕв мӕйдары дард. Абонӕн диссаг фӕкӕсы ӕртыты фенгӕйӕ цард. Афтӕ ма басыгъта Римӕ иу ӕхсӕв раджы Нерон. Зӕрдӕ ныррухс йӕ риуы, нал уыд йӕ цинӕн кӕрон. Тарст адӕм хъӕууынгты згъорынц, уадзынц сӕ мӕгуыр фӕллой, устытӕ дзыккутӕ тонынц, знаг сӕ фӕкодта сӕркой. Мадӕлтӕ авдӕнты бастӕй сабиты се ккой хӕссынц, се рдиаг судзгӕ цъӕхахстӕй зӕрдӕйы тугтӕ кӕлынц. Арвы дуар фегом. Тӕрккъӕвда хойы сӕх-сӕхгӕнгӕ зӕхх, арвырттыв калы йӕ фӕттӕ, ахсы сӕ айнӕг къӕдзӕх. Паддзадон арвадаг къахы, ниуы, дзыназы, кӕуы, рагон бӕлӕсты фӕлдахы, уый раз цы фидар лӕууы. Сызнӕти, ссӕнды, лӕгӕрды, не мбары адӕмы рыст. Нарӕг хид уымӕн йӕ сӕрты, чи хӕссы ууыл йӕ ныфс. Лыгъдӕттӕ хидыл хӕлӕфӕй, размӕ тыгуырӕй бырсынц, адӕмӕй, фосӕй, фӕллӕйттӕй паддзайы гуылфмӕ кӕнынц. Мӕнӕ та къамбецтыл, галтыл, агтӕ, чырынтӕ уӕргъбаст. Дзой-дзой куы кӕнынц фӕлладӕй, асхъиудтой донмӕ ӕваст. Уанел у къаннӕг хъӕу райдзаст, йӕ алыварс тӕрсы мӕ наз. Джермугъӕй хуры тын бакаст, хъазӕн уӕрӕх фӕз йӕ раз. Хъӕуӕн йӕ астӕуты знӕтӕй комы дон ирдӕй тӕхы. Калы йӕ фынчытӕ къӕйттӕм, бурхъуына дурты ӕхсы. Лигъдӕттӕй фӕсфӕндаг иу ус бастади, нал у йӕ бон. Суынгӕг йӕ зӕрдӕ ныффӕлурс, агуры адӕргӕй дон. Чи йӕм фӕкӕса йӕ тыхсты, чи йӕм фӕдара йӕ цӕст, кӕд ӕмӕ йемӕ уыдысты ӕнахъом сабитӕ ӕрмӕст. Ус ма йӕ дыууӕ хъӕбулмӕ дзуры рӕвдаугӕ, сындӕг. Лигъдӕтты фӕстӕ мӕ хуртӕ, уайут уӕхӕдӕг, цӕрдӕг. Ӕмӕ нӕ хъӕуккӕгты ссарут, фидар фӕлӕуут зынтӕн. Араст ут, ам мӕ ныууадзут, знаг кӕд нӕ бафхӕрид мӕн. Сидзӕры фсымӕртӕ иумӕ мадӕн хъӕбыстӕ кӕнынц, Ӕруагътой сӕ сӕртӕ йӕ риумӕ, стӕй йын хӕрзӕбон зӕгъынц. Ӕфсад ӕрбаййӕфтой мады, иу ӕм дзы фездӕхта бӕх, Къӕхты бын саурыг ыскалди, цӕфхӕдтӕ акъахтой зӕхх. Ус ма йӕм бадардта хъавгӕ къухтӕ, кӕны йын лӕгъстӕ: Хорз лӕг, тӕригъӕд мын бакӕн, ма ныццӕв, ма мӕн рӕстӕй. Знаг ӕм ӕхсӕнгард ысласта, акалдта хурмӕ цӕхӕр. Иу цъыкк уӕлбӕхӕй нылласта, атахти усӕн йӕ сӕр. Мӕнӕ ма Царциаты диссаг, бавзӕрста не знаг йӕ тых. Раджы Мамай, уӕд Чингисхан Иры куы ныккодтой пырх. Усы уӕд ничи ныццавта, уый сӕм и худинаг каст. Абон Джугъели ныккалдта сидзӕрты мадыл йӕ маст. Сармадзан кӕмтты ныннӕры, хӕхтӕ ӕмызмӕлд кӕнынц. Арты цъӕх пиллон цӕхӕры нӕмгуыты схъистӕ тӕхынц. Бӕстыл бӕзджын фӕздӕг атыхст, Ресмӕ фӕхӕссы фыдуац. Фидӕрттӕм сау фыдгул бахызт, Самӕхсти тугӕй йӕ арц. Ссардтой дзы бирӕтӕ садзал, Баййӕфтой адӕмы маст. Иннӕты ингӕны уазал, Карз тохы бауагъта тас. Фӕлӕ нӕ сахъгуырд хӕстонтӕм нал баззад гилдзы тӕфаг. Урс бирӕгъ рагӕй ифтонг уыд, урс бандӕ адӕмы знаг. Бархийы хӕцӕг ӕфсӕдтӕ къордгай цӕгатмӕ цӕуынц. Сидынц сӕ хӕстон ӕмбӕлттӕм, зӕрдӕты стыр ныфс хӕссынц. Ресы бын судзы цырынӕй, фугӕйы къалиутӕй арт. Бадынц йӕ фарсмӕ тыгуырӕй адӕм, ӕххормаг, ӕнкъард. Чи дзы йӕ кӕрцыл ӕрхуыссыд, дуртӕ йӕ нывӕрзӕн конд, чи та йӕ тухитӕ мысыд, адзӕгъӕл дардыл йӕ зонд. Цъититӕй ирдгӕ ӕрсимы, арт дӕр ысуадзы фӕздӕг, уӕларты аджы ӕхсиды, хъоло, цӕхӕра, хуӕрхӕг. Мигъы кӕм арвыл нӕ зыны, стъалытӕ калынц цӕхӕр, бонбӕрнон рагъмӕ фӕтырны, азӕлы донӕн йӕ хъӕр. Цалхыдзаг уайсадгӕ тулы, арвӕн йӕ астӕуты мӕй, сӕрттывтой фӕстӕмӕ къултӕ, мӕйӕн йӕ фӕлурс тынтӕй. Дымгӕ йӕ бӕхыл ысхъазы, адӕм фӕлладӕй хуыссынц. Дардӕй ӕхсӕрдзӕн дзыназы, гоби къӕдзӕхтӕ хъӕрзынц. Мад ма йӕ хъӕбулты фондзӕй батыхта нымӕты, хъарм, тарфынӕй баисты стонгӕй йе нӕкъум сабитӕ ам. Хорзӕй хъӕбатыр Дзӕрӕхы хохӕгтӕ се ппӕт зыдтой. Тохы уыд фидар къӕдзӕхау, адӕм ӕй раст лӕг хуыдтой. Диссаджы кусӕг, сабырзонд. Алчи йӕм кодта хӕлӕг, арӕхстджын, тасаг уӕнгты конд, йе мгӕрттӕй дардта бӕрӕг. Бинонтӕн уый уыд сӕ дарӕг, галау уӕхскуӕзӕй куыста, дугъы-иу раззагдӕр барӕг, мил-иу рӕстдзӕвин хызта. Заводмӕ кусынмӕ ацыд, уым дӕр уыд кадджын, нымад. Бамбӕрста, бӕстыл кӕй разылд ныр революцийы рад. Калакӕй Хуссары Ирмӕ партийӕ уый уыд ӕрвыст. Дарддӕр гуырдзыимӕ иумӕ сусӕг цӕмӕй уа сӕ куыст. Рустам ныййарӕг лӕбуры ӕмӕ йӕ хъарӕг цӕуы. Дзыкку бындзыккой рӕдувы, уӕрджытӕ хойы, цӕвы. Фехста йын меньшевик тугдзых, Абон йӕ иунӕг фырты цӕнгтӕ йӕ фӕрстыл ӕртухы, зӕххыл дӕлгӕмттӕ кӕны.